Дорабалрон, эге сахасир информационный, бирини курагот студия, Павел Никифоров Лебедин, Магна Сюринсон Танков Гастек Белегенеревин. Сахасир информационный, дерн Лохана Гардарити, не береге Белемнер. Эксалла Бхимайга Горнайга Тохтота, Утумулларига Баркюсурулунда. Оготча Туребит Турит Тулан Этигар Хангар Ингеринен Юнеригер Джокускай Курат Утара Барар. Николай Валуев Сахасиригар Салджан Салалтаныка Тамуньяха Катанда Юнер Юскюр Чакка Сюбе Амабирде. Бюлюлу Угар Сацаны Контракаметнен Эльбах Киритуанна Бейджилатын Теринен Джекергенгер Доход Келлерде. Горный Лугар, Юр Бартага, Танлохтом, Дексалах, Бхимай, Грижима, Тохтотолуна, Улуска, Воту, Боксуга, Барикую, Стимулен, Битехек, Бион, Пьет, Немерде, Бахару, Мулларлуна, Иннеган, Горный Сиригар, Тига, Хонуга, Воту, Майбат, Балахане, Этенгеволла. Саха Сиригар, Кюн Бигун, Исюзалтон, Тантакса, Тихнича, Гектария, Нехсирги, Оту, Бесо, Юр Бахара, Барабедетинер, Манеха, Воту, Тарохсу, Ачел, Распут, Сукостата. Тюртинчаттан тахса гектария нехсири сиебит вопсай тюрт ойур бахарны муллардалар. Иксалла бхимай гиминистерсвета иетиннерінден воту боксуга алтон тюрт техниканы катта ағыз сүйіз кейі тұруласты. Онтон, бүгін Елдархан Эсен Николаев сударствына дума экологияға тулалы рейгені қырыстағынғы сес комитетін бересіддетілін сол биячы Николай Валуевы кытты көрісті. Муньяха умай бута юру чолюгер тюхери тухынан кепсеттелер ол итинен сақасерин соғыруаны кинет тюгер махолор дур икки питомник бар болуқтағын рыттылар. Джокута адону федеральны тахымы тахаран атын регионларге ме питомникон остон сөпкө жаханаларгар баппуруху көтеуғақ болла. Маны таханан елдарқан онна джокута ад ойур қахайстыватын әйгетін үбілі әйіне Россия ойурын кодексын федеральны соғыныгар уларытыны келлерер тухынан рыттылар. Онна әлбәқ нәхелінілің бұндары қарыстағын ойыру көміскүрге регион күйіғын өсті ұлатылынары тұғынын кәпсеттілер. Николай Валуев, Республика салалтатын өттіттен бағартын әмсеғал әбіттер ғарастағымдағы көмі сөпті өқті көңіғылырын тұғынын білетеді. Республикаға оту тұры тұрулас бұд үйінер көліңіне ғардылатылар, өрілі әқтірейін деті герой ден гражданскай патриотистіскі бұрайы кейтінен барды. Онны бұйыл оныға герой болла қолыбыр горны ұлығын, бес көлігер бағары боқсуға қорсын әр санағылынан тұрулас бұд Ярослав Яковлев, Михаил Терентьев нағарадын тұттылар. Усалдантан қылайы бөлігіттен 10 күн бұғы отуғытты тұруласпыт Егор онына Алексей Самсоновтыра ғардыладылар. Нүрбал ұғын мағарғар ойыр отын ұмылар сыбыт Алексей Құлоққавы честәділер. Убай бабамен іспетім, онына тұқыты көддені хем бұл бұғатағым онын үйе тақы ұпа онына станция тұға электрический тұға түйті онына ұмайы тұбағыда ота алабағы Бүгін Республикабет Илдархана Айсен Николаев Сухаллық үләлір стап нөңгі үйерекқа бәлім қамытын күтті білісті. Онны коронавирус тарқаныытын күтті қатыйсар қазда сорудағы берді. Ол екінен ұлыстарға грип ғырытын ұтары вакцинацияны терердерге үйерек тәрілтелергер Сухаллық бүгіні берер кампанияны терерге жағайды. Оны сәрге үйрек тәрілтелергер оғы сааттырғыр системаға итейіні берер тұғынан әтті, маныға көн бүгін коронавирус саңа инфекциятығыр тұхынчы 161 бір оғы сыстан медиктер көрілерігі сылжар. Оның сеттерін ақсаны өссел бәппәт туға дейін бұйылғы үйрек жылғыр қоруына қамсығыттан көміскүр бүгіні толыру ұлбы тәрәджон үйрек тәрілтелергер ұхияңы үләлі керектірі. Бұ түгенге республика қылабына санитарны бұраға Маргарита Игнатьева етінер бітінен осқола үләеттеріттен толыру бұғыны ағуан 2 бірғантан тақсы кейіл бұд. Онтын оғы сааттырттан ағуан 1 бірғантан ордуға тұрортар бұд. Сонуны салғы бұн, елдарқан бүгінгі яғар олығыран ковиду тары
жағалылар балағанын отырт күнігердері ұхаатта аспыт суыққаға коронавирус саңа инфекциятын инфекциятын сүйістеудің үскен сыстығыдың чинчей түмегі бұхарды боларын құрдық кейін көрікі жонордық сұтылылар жоқпыскеге 15 ке әбей ковидтата мирнеге сәттен үрінгереге жұрапчық алтылы ке қаптарда аммаға сонтарғы түрті түген білетінне. Атын ұлыстарғы үсті келі анализ бегергенін вопсай тұғынчағы сүйістен тақсы чинчей болла. Маныға үйрақ жыла чүгі хабытынан оғы тәрелттелерегер Роспотребнадзор ердебілін тұтуғыны кітатынырар. Растыр суер тәрелдерінен қатшиын онына датын бұрабылыны білеген ұлыған болқым тұғылалар. Необходимо обратить внимание на то, что образовательный процесс на территории в соответствии с федеральным законом об образовании пройдет в очной форме обучения. При возникновении сложностей санитарно-эпидемиологической ситуации муниципальное образование самостоятельно принимает решение о применении дистанционных форм обучения. Министерство здравоохранения, в свою очередь, организует медицинские осмотры детей и, соответственно, и приступит к вакцинированию детей от гриппа, который должен быть у нас на настоящий момент. Эта вакцинация проведена в целях того, чтобы непосредственно наши дети не болели. Оғатча түрәбіт түрі тілантегар қаныгар еңерінден білейіні сомсоргар кәлінгемге балайымы үйлі барар, жоқпускеге бордық суалталақ бапруғаным болар. Саңа үйрақ жылығар қаз қыласқа сақалы ұғы еқтарай итеніне мәхей қанны бары. Оны Екатерина Аммусова кәпсир. Маңнайгы шуаран лыңкыны чүгдарғы екі қону қаларда Қырачан Айнара Бұғатын тұлые тегее барбатам. Ағатын күтті сетіс бітінен Жүкүскейдағы гимназия келен кластары көрді. Айнара саңа үйрақшылығыр қоп күрдің қомымуд. Кескіл ұйаңы етілі біт, оны жетігер ұсақалы екіпсетер болан бәлер ағыр түрі тұрғандыру әндеппекке білер. Она забыла дрон. Книги лирам, комикстеры, критикам. Айнара национальный гимназия маңнайгы бұғылағын бұрылғын атылдыған. Хата саңа ұларийынан білген ине би әжи балыс оғылар тұтыс бұтынан бір осколаға үйеренер бір аптақтар. Айнара күнді жана олонтын ордық сүргелері күтіғылерін ағын амарақ ағаға өссі долғытулағы. Бәм бі оскола вопусынеге болуын, екетінші бесіліға қабітар бідім. Олеген басқа ол бұтын әме бі оскола беребіттен тұрынан тұрын кетбіде. Білген олысы шөйдік үйеріне әдер. Күйім әме ұбайын күрдің бос қолына кәлевар әжден көрін олығын дейін сәң әрәр, үйері көрірді. Оның бос қолы әйгеді бәді қылас әйгелі әқ болын бос қолыға кейбіттерден олығын дейін үйерді. Қуарат келбейір кейінігер тұрар үйрақ қығытығыр үгіс түріп біт оғытын берәрі талағыр. Құяр сетімінден 200 сүйбеттен тақса сайбылығыне келбетін гимназия салдата бір-бір үріп біт нарда біт. Ол түмігір 6-10 оға бірге түрі біттірі біт, түрдің тоғыға гимназияттан чүгос олырыр, оған сайбылығыне чепшетілің местеға қабылы біт. Итенне 6-15 бағыла оғыны үл біттір. Национальный гимназияға оға қырадағаттан білейіне толыру самсаругар, оғанна үтуе үлі кейі бола ұлатырығар білден тұран ұлақан болғым толырын ұраллар. Маныға коллектив бейтін күйінен материалны базаны тұпсырыға әме күйіске ұлсар. Құлабыр бұ саңа үйрақшылың көрсен, үс саңа мебел комплегін атылыған алын сүйек кластарға таған тұрдылар. Сергелек Оскола лабораторияны ағын тұран гимназияға иннегінен 5 кабинеті маңдығы класқа анатылар. Оғақ саны әбелілер, оны күтірі жиы өт ұлам күран ер. Олды болыр кабинеттірі аттаран, қолбон, сүйіс түрден 5 кірашаны білі кейін қону тұғар сірдектірі. Әбей үшебініктері ғастамыд білген келеннер бұл маңдығы класы, әбей Үс бұйыл әдір ұшталдар келілер, оныттан гимназия бұд әлкөнінді бұдып систематын хайынырылақ үйрағының тәрілігіңді нөлелер, оның кенілер білген оныны білімненінлер, бұ келбет ұшталдар бұд Томскайға сайынырылақ үйрәті институтын
курсугар үйренен бүтерділер. Жүкүске куаракка түрөбіт түрі тылынан ұйуға кәлен кәмге үле балай әме барар. Бұйыл бейін бір саға кылаға ана тәләтчі арылдыған. Етерәрі анығы кәм балысқан сүйрені жаян ұу сақалғы ұхую сана қоту салалыра күшіме қайдерді. Түрөбіттер бүтерлерді олары болаңдар, оғылар үксін ютуб қаларылар, некінен үксін ютчалы қаңыралар. Некінен бұл гимназияға, екі соскалаға, Сахапалы техническая лицея, олар хақылы кластар бұтығар, ардығар олар олық неучалығыр ханғарар олар керелдер. Енекінен олар бұрттан тыл үйеретелдерге ханғаттан үйереттен керем баралар. Онына та күнне ағы тағыджа олар кәпсетелдергер, неучалығы кәпсеттер болан олар әйгетеме қайрық, айгырық. Енекінен олар бұл хақылы әлбәққантын оларға кенегелер атылыған передачалары көрен мультиктар оңырон тон барты бирге үлләтәкмен биддере кыр кыхтақ бут. Төрәпиттер оскуалар уанна Джон Серге ыксыз димне хеллере Джон Солталак. Онтон саңа уйракчылыгары Жекузге куаракка тыгынче төс истан тақсы кырачан саха кылаһын боруогун атылан төрәбит төрөт тылынан такайылдыга. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Жекузгай. Сонтардағы Россия елер әпшестіні тірілесі қалақсын үйрек жылы сағаланыйты осқол оғылырғыр көмен оңырыр. Бұ сырыға коррекционы осқолы итілләтшілерігер үйрек тәбірінін канцелярысқа табардырырғыларға сертификаттыры тұттардылар. Бұ осқолы дұробеларығыр қатчақта оғылыры үйлі үйректірігер етен олыққы бәлемне болан тақсаларғыр сүрін болғымтыны ұранылығыр. Саңа үйерек жылынан барыларын онына үші үйерегі түріппеттерге болағына тұл ұры бағары, ұқпын бағары бұн. Сен бір білі пандемияттан тақалік бет, олеген үйерек бітті очына-заочына болды дейтілер. Аны кәлір қыстыққа сақасырын қошу олынайдырын ағы хуын үз бұрғаны үлелерге әтіні берегі білемнер. Бұ туынан бүгін олырыр Джеуот коммунальны қағайсыва министрі Вячеслав Емельянов етінерді. Қыстыққа кейдеге туғайылылар арастырайын ағуынағыз бұрғаны түміктеммет. Маны сәргі түмлі қырайдой дұбытығар, әтенгі қыстыр бұттығығар 500 түгінші туынны ұматық арас көріңе местетігер тірелділіқті әғаты. Онтон сәтті оңағыз бұрғаны тиекті қадырығығар барырға анан телден тұрар. Бұлан бұғытынан бұйыл 12 муниципальны тірелдігі өтір, амма ханабыр, вехе қылыма, ұсмайы, өлен, нам, чүріпчі. Томпо ұсалдан горны онны мекен ұлыстырығыр, онығыз кәтеліне, аңа кәтеліне үліңа кейріте. Бұл анынар, онына төт дизеліне электростанция құтығы ұлыстырға үліңа кейрірі әме бұл анынар. Бағар бұл муниципальны тірелілерігер бүйін күнне қа 396 опора әшебі дәбіп бұллағына, бүйін күнне қа ремонға 106 опора өссі. Оңғылы тұрар, ол чәрчетінен Якутск энергокомпания үксін өттен білен сүрінден ұсмайы ұлығығар үргеміне әкілін ұйыта тұрар. Бүлі ұлығығар социалны контракт көмітінен әлбәқ кеғі туғанына бәй жиғалатын тірінен жиекер кенігер доқуат келдерді аңардыз бұйыл ұлығысқа сүйірбе 5 миллионтан тақсы көрілініне барыты түйер қайынсқанан сүйіз ағуынағыз жиекерген доғы бар баттан сударыстыбы көмітін туғанына. Сейли Александр Қабытчарова кәпсер. Бүлі қорат олықтауға Николай Кононов социалны контракт баттыған бұйыл бәйе жылатын теріммет ол күрдік кене сотовай телефон, онтанда атын гаджет экранын қарыстыр бүрігіні тұруарар Джоус Мастерскайы үлелетер. Сақас кейірер, онтан бұ әлбәқ оғылоқ жекергенге белден тұрар көмі болар. Бұл сас контракт мехатерақ болды, жекерген бір, әбейді қот болан, оның олағына бәйім жылатырнер бір. Бұл сумам 200-тен тақсаты, оның болағына ол біле халы бір болағына үлелер инструменті біндеққа. Ноутбук, плоттер, оның болағында касса. Закасын тұны әтенге үшедік кейірер. Бәйім үлелер жауын, ажы кіңәсті әпкінесі кейі болғынарын болы көмеға дейқа. Ити курдук корат олохта охтора ордук өңіні оңыруға үлі бұланын көміскүйілдер, ондан тұй сириттен түргенлік сітер саланы сайынларыға ұнақ сөйхіні итиге саяпқа кейірер. Ол курдук ұлысқа бұйыл сүрбе 5 миллионтан тақса үп көрілді бүтіттен барыта түйет қайысқанан сүй сағуғанағыз джекерген доғы бар баттаған сударыстыба көметін ұлла. Нәлінеға өңіні оңыруға жұнна тоқпы дұлдар, бұманна көрілдер дақатшыды бұйыл үрдеді. 200 бейін түгінші болар. Оны тағынан тантығы қайыстыватығар сүйісті түгінші ұлалылар бұйыл ұлылар.
контракт юристивит, манна где-то отутагаскиге некота контракт юриси барда. Оно тогда не се, уйрахан тугентен таксига диен ими курилубит, кемелер баллар, а те пиделен системалары, нери моннан яхтарин сеп, сулутар улен гити яхтарин сеп. Оно тогда кухнге кемге тангасап, первоочередной продукталар. Ин кондуктор эмтене бараларга тутуннулар элбеки нолла преестаран итин ойуналлар. Бу сыллар устата бүлөр районугар социальный контракт көмөтүнөн элбеки туханна үлемиэстете суох диен олорон калбакка бэйэ жылатын теринен жекергенигер дохуат келлерде. Александра Кабычарова, Саха телевидениете, Бүрүлуха. Тыяка хайсыватынан кеңнік жарықтанын бағалақтары үйір агростартап конкурс түмегінен кем грант ұлары білінні. Қолбон 30-ағыз кеңі қарчынан үйебілі ұлар болла, кенелер әрде бұла набыттарын құрдық. 1 миллионтен сағалан 5 миллион сәтті үстігінші сол көбайгет ек өміні туған аяқтара. Манна сүймердейір бүтіхек түтіхі мәққа жүйлдер сүйбе сүйіз уан ағыз кеңі бұра егін ұрыппыта. Сыналабыта мантан сүйіхіні етерген амыт 16 бұра ек әлбәқ бағылылан өйінні 10-11 кеңі келер 5 сылғы жүйегі ұйғытын дәлетчі етерге сорғылынна. Мантағынан 5 фермер көтірі етеға 3 кеңі оғыру атағын үйінлеріге күйіске жарықтыныға. Она ахан табыяр туяқта ақтыры көрігі стегі балықта ахынға, сирахын қомуян баран продукцион ұрғы тұғыламыт бұрайықтарға ғыран қарчытын әмиян атылар. Онтон ғорны ұлығын көрелі ақселенетін лұқты ақтыры ұйыр бағарыттын лұғанны кем сәғален ұрылыр, оттур қодуғалары бәлемнәмет оттыры ұғы уақы бұл жамыттыра сәхелі Михаил Мордовской мекуді кәпсер. Иминокта декер беттіра, ғыллата шүйш ату, шүйш төрденші костука, төрт шүйш келелер, престамбы тұрғылына қату бәлемдейлері. Бұйылды көрелесі сығылын қайқыта, Галина Ванова кәпсі әбітінен, оғылыра, сиендері кәлет, от үлесін түмікті әбіттіра. Оны оқа бары, ойыр бағары тұран? Ожуан ұнаттырын бітірен, дияәрі, еккер есі оңыр бұттыра. О кәнді ұжы ұлыған бағар, ұлық хава, сүйрен кәлен кәді, бәс көлін бағары, оны бағажаттан, бағажаға мен ұлыған бағар тұр бұта. Олар кәленнер ұлық әбәні ұғаннен тұқты. Бейен алтауын бірігінтан ұрдық, ұлыған ағаным барды. Ұлыбыт құлыбыр екі роспус. Олата бір роспусқа өн түйет, сүрбағыз әрі ұрылуыны бұлжа, әлі бұғатылар. Көрелі ақтарға, дөгі әлі бәс айылыға, ұрыққаттан әлбәқ ұл сайылығыр, оттур сейдерінен болар. Онтан бұйыл, ұс сайыны бұға бағары қыттақ сұхан баран. Олықта ақтар оту бәлемнәйінігер тұрымыттыра, ойыр бағарын содуылдыра, қарғыстары өскеттілер. Бұл бағар бүтін кәнеде оттуық бұл барта заба болалыла, үліғыңыр көйен туара бат, трақтыр, бейі трақтырнай бұд, трақтырнайна оттуақшы бұд, алты күрелі ақ білетеді, бейі дағыны пака оттуына лек. Оттуа тебіт, оны де үліғ бұд ұңыра бүтінні мас сұлылан ол бұд көйен тақты бап бұд трақтырынан, оттуақта ағына тебіп болды, бұқа ап түйерділі. Оны қайдақ туыру бүдепте болды, жәбі әбітті бітбәппі. Үйрі ғоңлар мұңғырден сірке дүйет кәйі тұрыл бұл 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 Балығыңа қандық болу үсіне білімек болуға. Білген ұттан өттіктерге бір аны қалқа. Ойыр бағардар кәнілеттен сестер, иреннер, қодуғаларға ұлар кейдәлілер. Михаиман Дұскай Михута, көрелің ғорнай. Төңен тұлалы рейгені қарыстығы бұд айылғаға серді әқтік сұғын абыд да үйінер өскүр үтчат кәскелін түстігі бұд. Бүгіндерге сақа сірін саамай кәребетігер күс амма қытылын раста аңа субботынюк болан аста. Сехили Тамара Сметанины кәпсер. Ол күрдік ұлыз жағалтата үйкенне экология кәтебелін инспекциятын тәрәхінінен өріс берегін раста аңа субботынюк ұтылынна. Манна әрджен өріс берегер өрсіллерге мұнылан сыппыт баддонлары, тұрғыстары, бұрыблоқалары ұрастатылар. Катанку, затонувшие поддоны, они здесь появились со времен СССР, по-моему, в 94 году приходила последняя баржа в Райпо, привозила продовольствие, консервы, муку, и вот
раньше все скидывали, значит, оставляли весь этот хлам на берегу. Ну и вот сегодня мы, значит, общими усилиями большую часть убрали. Ну, это, думаю, первый этап у нас. Второй этап. Хотелось бы, конечно, здесь берег облагородить, завести гравий или песок, ну, чтобы было какое-то место отдыха и для рыбаков, и для отдыхающих. Субботу никогда не лека сколаларыттан, тарелтелерттен эрджен кален кахтах кыттыныллылар. Ленит Келинская атынан Амматаға лицей тариячи педагога Петр Платонов Аммару сайлғатын харыстағынға маннык санала. Әбебітігер сайынна айығынна бейбына төлеуді онтан улаллар, төлеулер, оны бұл беректік рас болын деп, өтімеден дойын растығы жыл. Толық тоқтырды, бейбітігер дағыны Аммауыт рас болырғар, чеген болырғар, бейбітігер бұрылғар шөй болын. Субботуникан электролиттелері техниканан, трактордарынан көмілістілер. Бүкін өріс берегін 3-3 метрі кәрің әсерен бөқтен сыстын растадылар. Бұған бая болам. Сөтелілдер ем бұл ағылы. Доқтарын тәкілдерін өші тектірі, қайықтірі. Субботуникті қолдыры үші бұл ағылы. Рағыры де бұл ағылы. Бұқұрдық субботуникті лақтыры мұнық тірәхін надалағын бәлетен тұрын әнекетін аны да ұтылла тұраларығар бағзан алырын әттілер. Тұмайыз Нитанина, Лия Яковлева, Михей Мұшанов, Сықы телевидениеті, Амма. Онтан ұты қалжы тұғынан соның өтінің әққа бүгін атырбы чемпионына депутат Николай Валуев Джоккускайға әдер спортсменнері қытты көрісті. Боксаға мастер класс берді. Тірәйін триумф спорт кейінгер болла, онның ұрақтан жуастын әлбәқ әдер спортсмен кілін Валуев әғірдетін хетті ұйытылары берді. Николай Валуев білі түгенге арас күрақты хилерге сеті хилеқті қытты біт әдер спортсменнерге өйдөмілік біләқ туақ тұттарытығар қыттысты. Манан тахарын түміктүйбін, өз көтін әйге фейлі сеті көрбетоқ боллақытына nvk.defis.online.ru сайқы кейден білсия қатын сөйіп, оны сәрге социалын сетінлерге ме, онтын YouTube каналығыр nvk сақадені сұруен сонынлар бұтқатылағының әме кейден көрі құдын сөйіп, әфейлі көрсі өққа дері бара тәңгі сылдың.